Chưa biết phòng pháo. Nó có phải mua đây của tép. Còn tép. Tới đây. Bỏ tôi đi. Đâu đi. Ra sao? Ôi. Olha tutto. Tutto. Mia mia. Andiamo a Rimini. Jaka. Ej, chodź, szybko. Na film. Gramy? Nie. Czemu? Na razie nie. A ja? No to no nie krzycz tak, tylko chodź. Dobra, pijemy. Gabo? Dawaj na ten. O, ten fajny kupy zielony. A wiesz, nie miał znają? Uj, kupę. Co masz? A ty masz kupę. A wiesz, niby. Zrobisz tak? Pokaż. Ja. Jak tam staj, dalej, dawaj. Tańczysz. Rano wstaję, tańczymy. Zaraz, jak to posprzątamy, to tańczymy. Dobra, Julita też. A ja co mam robić? Tak, to mam Tak. Aha, idziemy do Gangnam Style? Możesz przeskać? To jest głupie. A nie możesz ten wideo samo byliśmy tam na dnie. Jest. Jest. I nawet go nie włączaj. Gdzie? Na twoim wideo? Nie ma. Daj spokój, jest, widziałam ostatnio. Robiłem nowe już. Wideo. Ale to jest na YouTube. Co ma? Wiemy. Czekaj. Ale nie puszczaj tego. Oszalałeś? Nie. Wyłącz. Nie. Nie! Tak, będzie tańczyć. No nie. Dobra, włącz ten do góry. Włącz tam jest tu. Mój edytowany film. Daj spokój, nie. To jest, Co to jest? tam robię wesel. Daj spokój. Ja to widziałam. Jakaś wódka ze mnie w ogóle. Fajnie, no jeszcze na telewizor, proszę cię. Będę się bawić teraz. Nie, no Nie tańczy. Pilot tam jest. Pilot tam jest. Tam jest. Będę wiedział. To wystarczy tylko, że tu robisz guzik, zobacz, tak. To oddawaj.